Apa yang Nabi SAW kata dalam hadis ini? Dalam hadis ini Nabi kata la tada'an, jangan engkau tinggalkan. Seolah-olah Nabi larang Muaz tinggal. Larangan ini bukan larangan haram, tapi larangan sunat yang sangat digalakkan dan diberikan galakkan sehingga peringkat kalau boleh jangan tinggal. Kalau boleh jangan tinggal. Apa yang Nabi ajar dalam ni? Pertama, Allahumma a'inni ala zikrik. Ya Allah, tolong aku ala zikrika, untuk mengingatimu. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, tuan-tuan bagi perhatian untuk saya sendiri, ingat apa yang saya sebut untuk diri saya juga dan tuan-tuan. Agama ni semua syiar yang kita buat, semua amalan agama yang kita buat, tujuannya ialah untuk mengingati Allah. Itu semua. Puasa ke, jihad ke, semayang ke, tujuannya untuk mengingati Allah. Allahumma a'inni ala zikrika. Ya Allah, tolong aku untuk mengingatimu. Karena mengingati Allah ini, kadang-kadang ada orang amal-amalan tapi dia tak ingat Allah. Quran dalam surah Taha kata aqimis salata li zikri. Dirikanlah salat untuk kamu mengingati aku. Tapi betapa banyak kita sendiri, ketika kita salat, kita tak ingat Allah. Kita tak ingat Allah. Dan bila kita tidak ingat Allah, solat itu tidak memberikan kesan yang banyak pada kita. Tadi ada orang tanya saya tentang, minggu lepas saya sebut juga tentang depression. Tadi orang tanya, kenapa ada orang yang solat tapi nak pergi bunuh diri? Sekarang ni kemurungan ini telah meningkat. Berbagai orang memberikan pandangan tentang soal elemen dalam diri yang tak balance, macam-macam. Tetapi kesimpulan kepada manusia yang kecewa ini apa? Karena saya kata, minggu lepas saya sebut, manusia hilang harapan, hilang ketenangan. Quran kata ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah dengan mengingati Allah menenangkan jantung hati. Tapi dia salat, kenapa dia tak tenang? Artinya kita salat, kenapa kita tak tenang? Artinya salat kita gagal menjadikan kita mengingati Allah. Sebab itu kita perlu minta supaya Allah tolong kita, supaya kita dapat ingat kepadanya. Kerana asalnya semua ibadah yang kita buat ini mestilah pengakhirannya kepada pencapaiannya mengingati Allah. Fa idza qudiyatis shalah wa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard. Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard. Wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha katsira la'allakum tuflihun. Apabila kamu selesai salat, bertebarlah kamu di atas muka bumi, carilah kurniaan Allah, ingatlah Allah banyak-banyak, mudah-mudahan kamu berjaya. Allah sebut tentang ulul albab, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adzabannar. Pada penciptaan langit dan bumi, pertukaran malam dan siang, tanda-tanda kebesaran Allah bagi ulul albab, orang yang punya pemikiran yang matang. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, orang yang mengingati Allah masa berdiri, masa duduk. Wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, ketika mereka duduk baring di lambung mereka, berfikir tentang penciptaan langit dan bumi. Maksudnya the whole ajaran agama ini
tuan-tuan, solat, zikir, subhanallah, alhamdulillah, akan menempatkan ingatan kepada Allah di dalam diri kita. Insan berdosa, tak ada manusia yang maksum. Tapi orang yang ingati Allah, setelah dia berdosa, cepat-cepat dia balik pada Allah. Apabila agama tidak diajar untuk mengingati Allah, dia menjelma dalam bentuk yang lain. Apabila agama tak diajar, alladzina yu'minuna billahi wal yaumil akhir, orang-orang yang beriman dengan Allah dan hari akhirat. In kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir, jika kamu beriman dengan Allah dan hari akhirat. Beriman dengan Allah, beriman dengan hari akhirat. Dia skip yang lain-lain punya rukun iman. Kerana kalau awak percaya pada Allah, awak percaya the real life yang Allah sediakan untuk awak, iaitu hari akhirat. Ini semua mata'un ghurur, kehidupan yang menipu. Fulan mufti, fulan menteri, fulan imam, fulan orang besar, orang kaya. Mata'un ghurur, perhiasan yang menipu. It's not real. Datang dan pergi. Sebab tu yang banyak depression, lebih banyak orang kaya daripada orang miskin. Ini tidak real. Bila kita tahu kehidupan yang real ialah akhirat, la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbil bashar. Mata tak pernah tengok, telinga tak pernah terlintas, telinga tak pernah mendengar, mata tak pernah melihat, telinga tak pernah mendengar, tak pernah terlintas dalam jantung hati manusia indahnya kehidupan yang dinamakan dengan syurga. Whatever happen in this life, kita akan selalu ingat di sana ada kehidupan yang hakiki. Itulah makna Maliki Yaumiddin. Maka ketika kita mengabdikan di salat, kita ubudiyah kita pada Allah. Ubudiyah itu kerendahan diri kepada Allah. Dalam arti kata kita merasa hina di hadapan kebesaran Allah. Di dalam salat kita dan di luar pada salat kita, sentiasa perasaan hina kita di hadapan Allah. Apabila datangnya ubudiyah itu, ia membuang segala perasaan yang lain yang mengganggu kehidupan manusia. Para ulama, para mujahidin, mereka menghadapi kecederaan, kematian, tapi tak ada mereka yang membunuh diri. Para ulama ada yang dipenjara kena kebaikan, kena dakwah yang mereka bawa, ada yang dihina, dimaki oleh orang. Tak ada mereka yang berfikir untuk bunuh diri. Sebab mereka tahu mereka sedang bekerja sebagai hamba Allah dan mereka mengharapkan apa yang Allah janjikan. Nabi SAW, Allah tahu Nabi duka cita. Nobody tak akan terasa sakit hati apabila orang maki dan orang kata pada dia. Even our Prophet Muhammad SAW, Nabi kita pun, dia sedih. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhina yaqulun fa innahum la yukadzibunak walakin adh-dhalimina bi ayatillahi yajhadun. Kami tahu benar-benar telah menduka citakan engkau dengan apa yang mereka katakan. Mereka itu bukan mendustaimu. Demikian orang-orang yang zalim itu keras kepala. Walaqad kudzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudzibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimatillah walaqad ja'aka min naba'il mursalin. Telah didustai rasul-rasul sebelum daripadamu. Fasabaru ala ma kudzibu wa udhu. Mereka sabar di atas apa yang mereka disakitkan dan mereka didustakan. Wala mubaddila li kalimatillah. Tak berubah peraturan Tuhan. Kau dakwah, kau bawa Islam yang benar, kau akan didustai dan kau akan disakiti. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin. Telah datang kepadamu berita-berita para rasul sebelummu. This is the way yang kau hidup. Dunia mesti ujian, tapi ubudiyah, penyerahan diri pada Allah, keimanan
kepercayaan akan menjadikan orang itu tetap di atas jalan yang benar. Para rasul paling dahsyat menerima ujian. Para salihin paling dahsyat menerima ujian. Mereka tidak depression, sebab mereka tahu jalan mana yang mereka tuju. Tetapi apabila kita diajar dengan satu ajaran agama yang bersifat entertainment kita diajar, bukan ubudiyah. Kita tak diajar tentang akidah, tentang tauhid, oneness of God, of Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa baca Quran pada awal, semua perjuangannya menegakkan tauhid, menentang syirik. Bacalah Quran. Tapi ini semua tak. Pengajaran kita bersifat entertainment. Panggil ustaz supaya you can smile, kamu boleh senyum dan awak boleh ketawa. Ustaz akan cerita benda yang boleh awak ketawa dan senyum saja. Dia tidak menceritakan tentang ni. Dan dia akan bagi tahu petua-petua. Dengar petua saya ni, kalau kita baca yang ni, kita boleh jadi kaya. Kalau kita baca ni, kita akan dapat duit banyak. Kalau kita baca ni, kita menega akan macam. Saya tidak nafikan tentang kemustajaban, tapi itulah tajuk utama. Kalau kita bangun qiyamul lail, menega kita akan laku, duit kita akan banyak, Instagram kita ramai orang follow. Tak ada lah, dia kata lebih kurang macam tu lah. So entertainment. Jadi orang bangun tahajud, ketika sebut subhanallah, ketika astagfirullahalazim, dia tidak menyatakan rendah diri dia, merasa memohon keampunan Allah, berdosanya di depan Allah. Tapi duk fikir, kalau cukup 1,000, 2,000, sagi ustaz kata kaya. Duit dapat, boleh duit banyak, menega. Saya tak nafi fadilat istighfar, tapi itu datang kemudian setelah awak benar-benar beristighfar kepada Allah dengan kerendahan diri. Maka semua orang duk tunggu, ustaz ni minggu ni nak bagi petua hak baru pula ni. Petua untuk ni, petua untuk ni. Sebahagian besar petua itu tak ada dalam nas. Sebahagiannya memang ada fadilat, tapi fadilat ada asasnya. Tauhid yang benar, solat yang benar, kemudian datang fadilat. Sebab itu apabila ada orang ajak pergi kubur, orang dah tak ingat lagi cerita bagaimana tauhid. Pasal apa dia pun nak pergi kubur padahal dia boleh berdoa kepada Allah? Pasal dia rasa mungkin pergi kat kubur cepat sikit kot nak dapat apa yang kita nak minta. Ini agama yang telah bertukar menjadi entertainment. Orang di Kuala Lumpur, orang-orang di bandar besar khususnya, agama, saya tak kata semua yang tak terlibat dengan kecil hati, buat aktiviti agama bagus. Rumah besar orang kaya panggil ustaz ceramah lah rumah dia. So tak apa, sebahagiannya dengan niat yang bagus, sebahagiannya nak ustaz yang boleh menghiburkan, supaya boleh ada gathering, boleh ada himpunan di rumah, panggil kawan-kawan semua, ada makan-makan, ada beli-beli hadiah sikit kat ustaz, ada sembang-sembang kan. Dan ustaz cerita benda-benda yang kita boleh happy-happy. Ustaz boleh bagi tahu petua-petua untuk dia ni, bagi suami dengar cakap, yang ni bagi isteri. Agama jadi macam satu jampi mentera. Saya bukan tak kata saya tidak nafi tentang bacaan-bacaan yang Nabi sebut, tapi bacaan itu asas yang akidah. Seorang-orang agama pergi dalam tu Piramli tu, nya insing mata kaji terbuka, apa makna dia aku tak tahu. Baca istighfar, baca macam ni, I no need to know to understand the meaning of this supplication atau doa. Aku tak perlu faham apa doa ni, tapi yang aku perlu faham, aku boleh tahu ustaz kata baca yang ni 40 kali, besok dapat yang ni. Maka hilang makna ubudiyah agama, hilang makna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dia hanya ambil nasta'in, dia tidak memasakkan makna ubudiyah itu. Beribadah dalam arti kata humbleness,
merendahkan diri kepada Allah Jalla wa'ala. Apabila kena ujian, dia hilang. Dia hilang. Kenapa saya semayang tapi masih kena ujian? Kenapa saya duk zikir banyak tapi masih saya menega tak naik? Dia lupa Nabi Yusuf dibuang, tanpa salah dibuang oleh saudaranya di dalam telaga, dijual sebagai hamba di Mesir, sehinggalah akhirnya Allah menaikkan dia sebagai pemerintah. Dia lupa Nabi Yusuf dan segala yang dia dapat. Tawaffani muslimah wa alhiqni bis salihin. Matikan aku sebagai orang muslim, masukkan aku di kalangan orang saleh. Agama menjadi bentuk materialistik. Ibadah dengan Tuhan itu betul kita memohon pada Allah, tapi hubungan dengan Tuhan itu, God, I worship you and you should give me this and that. Tuhan, aku sembahmu, engkau kena bagi ini dan itu. Memang benar kita memohon pada Allah, tapi ia bermula dengan kerendahan diri. Dia sebagai Allah, kita sebagai hamba yang menerima segalanya, dan kita berdoa kepadanya dan dia memustajabkan doa kita. Bukan kerana aku datang sebagai orang semayang tak apa tak, Assalamualaikum Ustaz, oi, tak lama tak pernah jumpa, duduk mana? Duduk dalam Korea kita. Boleh tak bagi tahu saya semayang hajat ke bacaan apa nak bagi berniaga saya naik? Maghrib tak semayang, apa tak semayang, bubuh kat tindak tu ayat 1000 dinar supaya berniaga jadi laku. Macam itulah sebahagian orang. This is not the purpose of ubudiyah. Ini bukan makna ubudiyah yang sebenar. Azan.